Miły Boże, cuda, wielkie cuda. Spotkały się wojska na Kosowie, a w tych wojskach 9 Jugowiczów i 10 Samuel Bohdan Stary. Prosi Boga Matka Jugowiczów, żeby wydał jej oczy sokołowe i srebrzyste skrzydła łabędziowe, żeby mogła lecieć na Kosowo równe, widzieć synów 9 Jugowiczów, 10 ojca Jug Bohdana. Co prosiła, ta ją prosiła. Dał jej Pan Bóg oczy sokołowe i srebrzyste skrzydła na łabędziowe. Poleciała na Kosowo równe. Naszła synów 9 Jugowiczów i starego ojca Jug Bohdana. 9 kopii tkwi wbitych nad nimi, a na tych kopiach 9 sokołów. Wkoło nich 9 dzielnych koni, a w pośrodku 9 lwów straszliwych. Naraz zarży 9 dzielnych koni i zawyje 9 lwów straszliwych i 9 sokołów zakwili. Ale matka twarde serce miała, że ni jednej łzy z ucz nie polała. Bierze matka 9 dzielnych koni, 9 lwów straszliwych bierze ze sobą i 9 sokołów. Wraca z nimi do Białego Dworu. Z dala matka synowe ujrzały, naprzeciwko z dworu wybierzały. Zabiadał urzeczywliwie z duch 9. Zapłakało 9 sierot drobnych. Zarżało 9 dzielnych lunaków. Zawyło 9 lwów straszliwych. Zakwiło 9 sokołów. I tu jeszcze matka serce miała, że ni jednej łzy z ucz nie polała. Kiedy w nocy, po północy było, zarżał w stajni rumak po Damianie. Pyta matka wdowę Damianową: córko moja, wdowa Damianowa, cóż to zarżał rumak po Damianie? Czy pszenicy nie ma białej w żłobie? Czy pić pragnie wody zwyczajnowej? Odpowie jej wdowa Damianowa: świekro moja, Damianowa matko, nie brak mu pszenicy białej w żłobie, pić nie pragnie wody zwyczajnowej. Tylko Damian tak go już przyuczył. Do północy w żłobie, że jadł odruk. Po północy wyruszał z nim w drogę. Teraz tęsknię za panem swoim. Żal mu dodam, że nie przyniósł pana. I tu jeszcze matka serce miała, że ni jednej łzy z ucz nie polała. Jako z jutrem dzień zajaśniał biały, tu lecą 2 kruki ponad dworem. Skrzydła mają całe we krwi wroczone, dzioby mają pianą oschłe białą. W dziobach niosą rękę okrwawioną, ze złocistym na palcu pierścieniem. Rzucą rękę matce Jugowicz, ręka na łono jej padnie. Bierze rękę matka Jugowiczów, na wszystkie ją patruje strony. Wreszcie woła wdowę Damianową: pójdź tu, wdowa Damianową. Czyż nie poznasz, czyja to by ręka? Odpowie jej wdowa Damianowa: to jest ręka naszego Damiana, ze złocistym na palcu pierścieniem, którym on ze mną zaślubił się. Matko, bierze rękę matka Damianowa, na wszystkie opatruje strony, do skrwawionej ręki ściha szepce: ręko moja, jabłuszko me krasne, gdzieżeś rosła, a gdzie cię zerwano? Zrosłaś u mnie, u matki, na łonie. Zerwano cię na równym Kosowie. Od żałości piersi się matki wzdęła. Piersi się wzdęła i pękła od żalu za 9 synami młodymi i za starym ojcem.